إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فان احسن الكلام كلام الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. سيدنا جمعه yang الله سبحانه وتعالى Kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala puji dan syukur hanya kepadanya Sehingga dengan nikmat serta hidayah dan rahmatnya kita dapat hadir di tempat Atau di salah satu dari rumah Allah subhanahu wa ta'ala Dalam rangka menjalankan kewajiban kita selaku hamba Allah subhanahu wa ta'ala Ikhwani fi din, azan ya Allah wa iyyakum. Sesuatu kedudukan yang sangat tinggi yang dimiliki oleh seorang hamba dan itu gelar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu abdun seorang hamba Rasul sallallahu alaihi wasallam dan beliau adalah seorang nabi dan sekaligus seorang rasul. Akan tapi sering kita dapati dalam hadis atau ayat yang sangat banyak memuji rasulnya dan memuji nabinya dengan ucapan abdun. Abdun seperti disebutkan dalam beberapa surat Al-Qur'an seperti Allah Subhanahu wa taala memuji nabinya di dalam keadaan yang sangat genting ketika peristiwa Isra Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala mengatakan atau mengabarkan tentang nabinya Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Di sini Allah Subhanahu wa taala di kedudukan yang sangat tinggi memuji namanya dengan nama abdun itu dengan gelar penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala karena itu asalnya seorang untuk dihidupkan di muka bumi ini untuk menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala Dan ibadah itu asalnya dari kata 'abdun at-ta'bid', yaitu penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan 'thariqun mu'abbad'. Artinya jalan yang bisa ditapaki, yang ditelusuri tidak terjal. Begitulah seorang hamba, dia menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka gelar yang sangat tinggi yaitu gelar abdun dan juga Allah Subhanahu wa taala ketika memberikan wahyu kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam di langit yang ketujuh sana faauha ila abdihi faauha ila abdihi Allah mengatakan faauha ila abdihi, tidak mengatakan faauha ila rasulih faauha ila abdihi. dan juga ketika dalam ayat yang lain disebutkan ketika Allah Subhanahu wa taala menantang orang-orang yang tidak membenarkan Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala katakan atau berikan kepada Rasulnya Abdun wa in kuntum fi raib mimma nazzalna ala abdina Allah mengatakan kalau engkau atau kalian ragu terhadap apa yang kami turunkan kepada abdina Allah tidak mengatakan kepada rasulina walakin abdina ini merupakan gelar dan juga ketika kita sering mengucapkan syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah ya. Yeah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu. Yang pertama abduhu, setelah itu baru diucapkan rasul. Ini menunjukkan tentang hak Allah Subhanahu wa taala dikedepankan atas hak hambanya dan rentetan seperti ini telah dijelaskan dalam Al-Quran dimulai dengan hak seorang itu hak Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina, li mursalin." Allah mengatakan li ibadina. Baru setelah itu mursalin. Dikedepankan al ibadah, setelah itu baru ar risalah. Ikhwani fi din azza ni Allah wa iyyakum. Ini merupakan gelar yang sangat tinggi bagi seorang hamba yang dimiliki di muka bumi ini yaitu penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah mengatakan juga dalam ayat yang lain ini wa ibadur rahman wa ibadur rahman alladziina yamshuna 'alal ardi hauna Allah mengatakan wa ibad ya. dengan lapas ibad hamba ini adalah merupakan aplikasi atau merupakan realisasi dari firman Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan mereka semua untuk beribadah kepadaku yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka seorang yang paling tinggi kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah seorang yang mengaplikasikan atau merealisasikan hakikat penghambaannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul juga dalam hadis mengatakan Ketika para sahabat terlalu gulu memuji beliau, Rasul mengatakan ayuhan nas, kulu bi kaulikum walayastahuyanakum syaiton. Yani, Ana abduhu, kulu abdullah wa rasuluh. Wahai sahabatku, katakanlah kepadaku dengan ucapan yang biasa saja yang kalian ucapkan. Jangan sampai kalian membuat, jangan sampai kalian ditipu daya oleh syaitan sehingga kalian sampai menjadikan aku gulu kama atrati kama atrati nasara Isa bin Maryam ya faqulu abdullah abdu ya dikatakan aku adalah seorang hamba akad aku adalah hamba Allah kemudian rasul mengatakan rasuluhu dikedulukan hamba begitu juga ayat yang sering kita ucapkan dalam Al-Qur'an ia kana abudu ia kana abudu ia kana stain di sini Allah subhanahu wa taala kedepankan ia karena Kenapa di kedepan? Kaya karena abud. Kemudian setelah itu baru asda'in, li'an al isti'anah abidal wasila. Kenapa perantara wasila? Adapun al ibadah itu merupakan goyah. Kode melgoyah al wasila. Di kedepankan tujuan baru setelah itu al wasila. Ini menunjukkan bahawa hakikat kedudukan kita di muka bumi ini gelar yang paling tinggi yaitu abdun min abidillahi azza wajall. Ikhwani fi diin aznii Allah wa iyyakum makasikul Islam pernah ditanya tanggal tersebut sehingga beliau membuat buku namanya Al Ubudiyah Al Ubudiyah yang kitab membahas di dalamnya tentang hakikat penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kitab ini kitab yang sangat baik dan lewat kesempatan yang berbahagia ini ada seorang syekh membawakan kaidah merupakan ringkasan dari kitab ini yang tidak lebih atau kurang beliau membuahkan sebuah kaidah sepuluh kaidah tentang tentang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu merupakan yani ringkasan mungkin dari kitab Al-Budi ya, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Kaidah yang pertama bahwasanya ibadah itu laha qaidani. Ya. Artinya ibadah itu ada dua hal yang harus terpenuhi dalam peribadatan tersebut. Yang ini diistinbatkan atau yang dipahami dari perkataan Syekhul Islam tentang ta'rif, tentang definisi ibadah. Yaitu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarudahu zahiran wa batinan. Maka ibadah itu ada dua pondasi yang harus ada. Kalau ingin kita mengetahui apakah ibadah itu, yang pertama adalah segala sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala cintai dan segala sesuatu yang Allah ridhai. Kemudian yang kedua, mimma syara'ahu Allahu Adalah itu merupakan syariat yang Allah syariatkan bagi hambanya Ini dua ini harus terpenuhi dalam ibadah. Kemudian yang kaidah yang kedua, anlah ibadah lah laha rukunan ada dua rukun yang harus terpenuhi dalam sebuah ibadah rukun yang pertama yaitu ghayatul mahabbah artinya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala yang kedua adalah ghayatudzul artinya ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak bisa terpisah ada seorang cinta akan tapi tidak tunduk ada orang yang tunduk akan tapi tidak cinta maka harus keduanya harus ada, tidak bisa dipisahkan. Yani, wa ibadatul rohmani gaya tuh hobihi. Yani, ini perkataan Ibnu Qayyim. Yani. Wa gawa ibadatu gaya tuh yaitu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu yang ada dalamnya cinta yani, atau penyintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kaidah yang ketiga, annal la ibadah laha syartani. Ada dua syarat yang terpenuhi dalam ibadah. Yang pertama yang ma'ruf yang kita ketahui yaitu ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua al-mutabaah. Mutabaah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kaidah yang keempat. Di sana ada taksimat al-ibadah. Perincian tentang ibadah di antara perincian tentang ibadah ditinjau dari tiga sisi. Yang pertama al ibadah bi itibari dzatiha ditinjau dari zat ibadah itu ada dua. Ibadatun fi'liyah yaitu perbuatan yang kita lakukan wa ibadatun tarkiyah itu yang kita tinggalkan. Banyak dalil kita dapati Allah Subhanahu wa taala atau rasulnya memerintahkan kita untuk beribadah. Dan di sana juga banyak dalil yang memerintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita meninggalkan beberapa perkara. Maka ini harus ditegakkan. Kemudian taksim yang kedua ditinjau dari sisi muta'allaqaha yaitu keterkaitannya dengan seorang hamba yaitu ibadah zahiran wa batinan. Ada yang zahir ya seperti ibadah salat, puasa, haji dan lain sebagainya nampak kelihatan. Kemudian ibadah batinan itu ibadah hati seperti tawakal yaitu al khawf kepada Allah Subhanahu wa taala waraja, raja wal inabah dan lain sebagainya. Kemudian eh, taksim yang selanjutnya ditinjau dari hukumnya ibarat tidak keluar dari dua keadaan imma wajib dan imma mustahab. Imma wajib dan imma mustahab. Kemudian yang kelima kaidah yang kelima dalam ibadah Annal ibadatu yani ghayah min khalqil khalq min khalqi al-khalq ibadah merupakan tujuan dari penciptaan makhluk ini ibadah merupakan tujuan penciptaan makhluk ini ikhwani fidina azani Allah wa iyyakum Marilah kita untuk merealisasikan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala mungkin orang sudah hidup sekian lama di muka bumi ini akan tapi pernahkah dia mengecek tentang ibadahnya sesuai enggak dengan aturan-aturan Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kaifiat kaifiat yang berkaitan dengan tempat, waktu, yakni jenis, kemudian macamnya, waktunya dan sebabnya. Pernahkah dia perhatikan hal tersebut dalam hidupnya? Ikhwani fill din, Allah wa iyyakum. Mungkin ini dapat anda sampaikan, mungkin hutbah kedua bisa kita lanjutkan tentang kaidah selanjutnya. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم استغفروا ربكم إنه هو الغفار الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى ولا نبي المصطفى وَلَا آله وأصحابه المجتبى نسأل الله لنا التقى والهدى والأفاف والغنى إخواني في الدين أعزني الله وإياكم Kemudian kaidah yang selanjutnya yaitu kaidah yang keenam yaitu ibadah ibadah itu yakni bahwasanya ibadah yang kita lakukan setiap hari baik yang zahir maupun yang batin itu semua adalah kembalinya manfaatnya kepada kita. Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak butuh dengan ibadah. Ya. Jangan sampai terbetik dalam diri kita bahwasanya kita beribadah untuk kita memberikan manfaat kepada Allah Subhanahu wa taala tidak. Ibadah yang kita laksanakan itu hanya yakni murni untuk kita. Ya. Wa kul an awwaluhum wa akhiruhum wa insahum wa jinnahum law kanu ala at ala atqa qalbi rajulin minhum ma zadallahu ma zada dhalika fi mulki lahi shay'a kalau sekiranya ya semua makhluk ini jinnya manusianya dari awal sampai akhirnya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengurangi sedikit pun dari kerajaan Allah Subhanahu wa taala ya sebagaimana ulama mengatakan Kullun yuriduka lahu Kullun yuriduka lahu Illa Allah Innama yuriduka laka Allah mengatakan sesungguhnya Semua yang ada ini Menginginkanmu untuk memfaat dirinya Yuriduka lahu Menginginkan kamu untuk melakukan sesuatu Tapi manfaatnya kepadanya Kecuali Allah Kecuali Allah Yuriduka laka Menginginkanmu untuk memfaatmu sendiri tidak Allah sedikitkan mengambil manfaat tersebut. Kemudian kaidah yang selanjutnya. Anna anna ibadatul abdi hadza min hidayatillah azza wajal. Merupakan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba beribadah dapat datang ke majlis ilmu. Hatinya diberikan keteguhan, itu semua adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala nikmat dari Allah Subhanahu wa taala baik itu hidayah ad-dilalah atau hidayah tu taufiq sebagaimana Allah kumpulkan dalam ayatnya tentang dua hidayah ini wallahu yahdi ila daris salam yah wallahu yad'u yad'u ila daris salam wa yahdi may yasha'u ila siratin mustaqim di sini Allah Subhanahu wa taala menggabungkan dua hidayah Allah lah yang memiliki hidayatul irsyad dan juga Allah lah yang memiliki hidayatul taufiq hidayah itu taufiq ya. dan juga ahlul jannah ketika masuk ke dalam jannah dia mengatakan alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah ya. ini semua adalah merupakan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala kemudian yang selanjutnya anna al-ithabah ala al-ibadah fahala atau ganjaran yang kita peroleh dari ibadah tersebut hadza min fadlillah min fadlillah hadza murni dari keutamaan Allah Subhanahu wa taala maka akidah atau manhaj al-sunnah dalam hal ini ada tiga bahwasanya ajar pahala yang kita terima dari ibadah tersebut adalah murni murni dari fadlullah murni dari pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kemudian al-ithaba min haqqillah azza wajal merupakan hak progresif yang tidak bisa diganggu gugat yaitu hanyalah Allah yang memberikan tersebut. Akan tapi ada perlu yang diperingatkan dalam hal ini bahwasanya Allah berhak akan memberikan ganjaran kepada seorang hamba akan tapi hak tersebut Allah wajibkan untuk dirinya. Bukan karena seorang hamba tersebut mengamalkan amalan kemudian membuat Allah berhak untuk memberinya tidak. Ya. Bukan seperti seorang yakni ijarah yakni orang melakukan jual beli kemudian memberikan uang dan berhak untuk mendapatkan barang tidak. Ya. seperti ditanya kepada Muaz, atadri ma ya ala alal ibad? Eh ma haqqul ibadi alallah? Apa hak yakni yang harus Allah berikan kepada seorang hamba Rasul mengatakan, ya ni manakala seorang hamba tidak membuat kesyirikan maka Allah tidak akan mengadapnya ini hak Allah. Akan tetapi bukanlah seorang hamba tersebut atau bukanlah amalan tersebut yang membuat Allah berhak untuk memberikan ajar memberikan pahala bukan, tapi karena Allah mem, mewajibkan atas dirinya hal tersebut. Kemudian yang ketiga dalam hal ini an ibadah seluruh ibadah yang kita lakukan itu hanya merupakan sebabiah sebab saja ya sebab saja untuk kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala sebab kan ya. khusul jannah sebab saja amalan-amalan yang kita lakukan itu hanya sekedar sebab saja kemudian kaidah yang terakhir ikhwani fiddin azan ya Allah wa iyakum yang ke-10 an ibadah mutafadilah, mutafawitah ba'duhumul ba' jadi ada yang lebih afdal dari yang lainnya dan fadilah atau keafdulian sebuah ibadah itu kembali kepada tiga poin ikhwani fi diin azza wa ayyakum yang pertama semua ibadah yang kita lakukan itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala mahbubatun ilaullahi azza wajal akan tapi di sana ada ibadah yang Allah sangat sekali mencintainya ya Maka ibadah yang sangat Allah cinta itu menunjukkan bahwa ibadah itu lebih afdal daripada yang Allah cinta. Ya. Ada yang Allah cinta dan ada yang lebih dicintai. Mana keterangan yang menunjukkan hal tersebut? Ya. Banyak hadis yang menerangkan hal tersebut. Di antaranya, Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, afdalus Salat, Salatu Daud, ya. atau Ahabbus Salat, Salatu Daud, Wa Ahabbus Siyami Ilallah, Siyamu Daud. Ya. Jadi solat yang paling Allah cintai Dan puasa yang paling Allah cintai Adalah puasanya Nabi Daud Dan solatnya Nabi Daud Berarti di sana ada, ada ibadah yang paling Allah cinta Kemudian poin yang kedua Kullama ta'akkadal amru bil ibadati wa talab Kana al ibadatu afdol semakin perintah tentang peribadatan tersebut ditekankan jazman oleh Allah Subhanahu wa taala itu menunjukkan ibadah tersebut afdal dari ibadah yang lainnya. Ya. Karena ibadah yang sifatnya fardu, yakni faridhah, itu lebih afdal daripada yang nafila. Karena yang fardu itu lebih ditekankan. Ya. Oleh Allah Subhanahu wa taala mana dalilnya? Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam sebuah hadis Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai' ahabba ilayya mimma aftarattu ilayh. Dan tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan amalan yang paling kucintai yaitu amalan yang telah kupardukan baginya. Ini menunjukkan bahwa semakin ibadah tersebut yang diminta untuk penekanan untuk harus dilakukan itu menunjukkan lebih afdal. Kemudian yang ketiga semakin ibadah tersebut manfaatnya lebih besar, manfaatnya lebih besar, lebih banyak, maka ibadah tersebut semakin afdal. Maka fadilah sebuah ibadah, keutamaan sebuah ibadah, ini afdal dan tidak, InsyaAllah tidak keluar dari tiga poin tersebut. Ini merupakan dari sepuluh poin atau sepuluh kaidah yang disebutkan oleh Syekhul Islam dan ini disebutkan panjang lebar dalam buku beliau Al-Ubudiyah. Wa ikhwani azan ya Allah wa marilah kita untuk belajar lebih banyak untuk mendalami syariat Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki kekurangan-kekurangan kita dan mumpung kita berada di tempat yang sangat mulia, banyak di antara kita yang mengetahui hal tersebut, mungkin kita bisa bertanya untuk ya di menghadapi bekal kita ke akhirat kelak. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita diberikan taufik

ربنا لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا الْمُتَّقِينَ إماما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين